Ayan yung makulit na kambing na ikipaglaro. Gusto na naman yan lumabas. Ano, labas ka na? Ha? O, sungay muna, sungay. Sungay muna, sungay. Oo, yan. Tatalo ka, oh. Oo, yan, tinutulak nyo, oo. Oh, talo ka, talo. Oo. Talo ka. Oh, sige. Oo. Baka malaglag dun. Hindi yan. Lakas nga eh, tinutulak nga eh. Oo, tingnan, lakas. Oo, tagang pinipersan nyo. Oo, talo ka, talo. Oo. Tama na yan. Ha? Ganda tinga, oh. Haba tinga niya, oh. Oh, baby pa to eh.